Lŏm kơkuh kơ abih bang met wa khua mơduôn adơi mơ̆n ƀôn sang. Tơlơi mơđung đĭ mơ̆ng ala čar Thái Lan, mơđung nanao rĭm hrơi rĭm mông ayŏng adơi ƀôn sang. Mơđung yua kơ anŭn. Yua kơ Yuan klin dŏ ƀơi lŏn ala ta yơh ayŏng adơi ƀôn sang mơi mơđung đĭ. Tơdah lĕ ƀu hmâo Yuan klin anŭn mơi mơđung đĭ, mơi mơdah đĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Anai hmâo mơ̆ ƀu kơ tring kơ dih, anŏ Y Grot mă ƀơ̆p anŭn. Ñu ngă kơnuk kơna Yuan, ngă asâo Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Sĭ ƀôn sang, sĭ lŏn ala mă ƀơ̆p anŭn, Y Grot anŭn. Ñu anŭn yơh pô sĭ lŏn ala, sĭ ƀôn sang, krao ană plơi pla ƀôn sang ta. Anŭn ñu hmâo sang, anŭn ñu hmâo dih đĭ. Ñu dŏ anŭn pơ sang anŭn hmâo alah lah ƀôn sang ayŏng adơi ah. Anai ñu lĕ kâo lĕ thằng anŭn mới đi ñu lĕ kích động rất nhiều ñu lĕ. Thằng đó là đúng là phạm tội. Nếu phạm tội, phạm tội anŏ ama ñu lĕ. Mă lŏn Hà Nội yơh, kâo phạm tội. Hà Nội anai dŏp lŏn ala kâo. Tơlơi anŭn kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang kâo mơdah đĭ. Kâo hil, kâo hil kơ Yuan, kâo đuaĭ, đuaĭ kơ Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Yua kâo đuaĭ kơ ƀôn sang plơi pla kâo, ih ƀuh mơ̆ kâo mơthơr đĭ, kâo mơdah đĭ, kâo laĭ kơ ană plơi pla ƀôn sang kâo. Kâo mơthơr kơ ƀôn sang kâo brơi đuaĭ weh mơ̆ mơ̆ng Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ mơ̆ kơ thằng Grot anŭn mơ̆ ñu lĕ kâo kích động ñu lĕ. Nhiều đứa, nhiều người đi nước Mỹ ñu lĕ, đi nước khác, chỉ lo làm ăn thôi. Anŭn kơ đi lo làm ăn ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo đa đuaĭ lĕ kâo ƀuh Yuan klin ngă kơ plơi pla ƀôn sang kâo. Anŭn kâo mơthơr đĭ kâo mơdah đĭ. Ƀôn sang kâo ngă hma ñu mă krư̆, ƀôn sang kâo đĭ dih pơklŏng lŏn ñu mă thu. Tơlơi anŭn kâo mơthơr đĭ, kâo mơdah đĭ. Kích động anŭn lĕ kích động ƀĕ đơi ayŏng adơi ƀôn sang. Đăm mơ̆ Y Grot mă ƀơ̆p anŭn, mă ƀơ̆p asâo Yuan lah. Ngă kơnuk Yuan lah, ƀơ̆ng prăk Yuan ƀăng rơtuh, 200 đôč, tơ hmâo lu ôh ayŏng adơi ƀôn sang ah. Đu rĭm hrơi trôi sang ƀu mơm lah, đih anăm sang. Sĭ lŏn sat kơ anŭn lah arăng brơi ngă mơ̆ brơi sang ngă kiăk anŭn. Anŭn hmâo ayŏng adơi ƀôn sang, Y Grot kơ anŭn. Tơ hmâo ôh, alah. Hơƀuh abih bang ƀôn ih ta, ƀôn hiu ta. Dua tlâo dơ̆ng Yuan anai dŏ Quỳnh Hai dŏ pơ anŭn ñu pơmŭt anai lĕ ngă lăng đoàn kết. Anŭn lah arăng brơi hmâo sang kơ ñu. Anŭn tơ hmâo ôh, alah mơ̆ng lơ mơ̆ng đưm dih. Hruai lĕ ñu lĕ, mơ̆ng hruai dih, mơ̆ng kơpreh dih. Đĭ anŭn pơ ta anŭn sĭ ƀơ̆ng lŏn ala ta. Ñu anŭn kơ kết brơi Yuan mŭt Quỳnh Hai, ƀu ƀôn či ƀôn ih anŭn. Ƀu Quỳnh ƀôn anŭn. Ƀing ñu mă Việt anŭn, ƀing ñu hơi anŭn, ƀing kơpreh hruai ñu hơi anŭn. Ƀing anŭn, ih anŭn hmâo, anŭn tơ hmâo anŏ hrăm yơh, tơ hmâo hrăm arăng dăp dưm ngă asâo đôč, ngă krao ƀôn sang ană plơi pla đôč. Ñu lĕ kâo kích động, kâo kích động yua kơ Yuan dŏ lŏn ala kâo. Yuan anŭn, pơjing met wa ayŏng adơi kâo. Anŭn phă rơi ayŏng adơi kâo ngă hmâo tơlơi đaŏ, mơi đaŏ, ñu anŭn mă gông thu hră pơhiăp. Y Grot anai, anŏ mă Ki anai, anŏ mă Hmăč anai, mă Hret anai, anŭn mă gông mơi anai, mơi hlăk adoh, hrăm adoh anai. Tơm ƀing anŭn tơ ƀuh lĕ, ƀing anŭn sĭ jrao djai biă ƀing anŭn kơ, dŏ čô Y Grot anai dŏ. Dŏ čô Y Grot anai yơh arăng rông lui, rông lui hlăp anŭn, mơ̆ng gih dih tơ kơ mơthâo mơnao mơ̆ng kơ anŭn. Anai arăng peh lui, ƀu peh lui ôh lah ayŏng adơi ƀôn sang ah. Arăng dưm lui jing jai đôč. Arăng ƀuh yơh. Ƀing anŭn lĕ ƀing pơtơblư̆. Ƀing mơnuih ƀôn sang ană Đêga, arăng thâo Yuan thâo lâo. Dêh lĕ thun ƀai rai pă, hmâo hĭ tơlơi truh, dêh hmâo tơlơi lơnge. Đuaĭ tui Yuan, Yuan ăt pơjing lah. Yuan ƀu lui ôh. Ƀing anŭn ñu lĕ. Kơ ană Đêga ñu dŏ krao, ñu dŏ ngă kơđai wĭt anŭn. Tơ lĕ kơ ngă kơ ta dơ̆ng. Ăt mơsĕ anŭn mơ̆, arăng ngă hlâo, arăng pơnah, tơdah đuaĭ tui arăng, arăng jik jrao, tơm anŭn đôč ayŏng adơi ƀôn sang. Nao lŏn ala Yuan brơi dŏ ôh, lŏn ala Yuan, Yuan mơnuih lu. Yuan mơnuih lu, Yuan tơ hmâo lŏn ala, lŏn ala Yuan sĭ abih kơ Trung Quốc laih. Sĭ abih kơ Ấn Độ laih. Anai kơ kơñet anai dŏ lŏn ala dih. Yua kơ mơi kơ ƀuh lŏn Yuan ngă kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang anŭn. Mơi mơthơr đĭ yơh. Anai lĕ kích động, kích động yơh lŏn ala mơi kơ, pơk sang mơi kơ, đang hma mơi kơ. Ană plơi pla mơi kơ. Mơi kơ ƀu čang kơ Yuan anŭn, Yuan anai dŏ pơ anŭn. Lĕ mơ̆ng đưm đă lĕ Yuan thâo luă gŭ, thâo pô, thâo brơi ƀơ̆ng huă. Hơčâo anai pơdih, čô anai mơ̆ anai brơi ƀơ̆ng anai hrơi. Hlơi anŭn lĕ, ih ƀuh mơ̆ lĕ, mơ̆ truh čơnĭt anai hă. Anai mơi đaŏ Ơi Adai, mă phat đŏng mơi, rŭ mơdơ̆ng mơi, lĕ mơi đaŏ Mi, đaŏ Prang. Lĕ đaŏ ơi kơk, lĕ kơ mơi. Ih ƀuh yơh, hlơi lĕ anŭn. Ƀu Yuan klin anŭn lĕ anŭn. Yuan klin anŭn phă rơi anŭn, Yuan klin anŭn čere anŭn. Yuan klin anŭn pơrŭng anŭn, đĭ pơ sang mơi kơ, đĭ eo mơi kơ, mơi mơi kơ. Hơbĭn mơi nao pơrŭng ñu ƀơi Hà Nội dih, ƀơi Sài Gòn dih, ƀơi sang xã dih, ƀơi huyện dih. Tơ hmâo ôh. Tơmâo nao prŏng Yuan ôh, tơmâo nao mă lŏn ala Yuan ôh. Hĭ huĭ grot nao ƀơi Hà Nội dih, mơi pơthâo ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing anŭn ƀing hợp tác. Sĭ ƀơ̆ng lŏn ala, sĭ anăk plơi pla, krao anăk plơi pla, wơ̆t mô̆ ñu, wơ̆t anăk ñu. Tơ ƀôn sang dŏ jơnum, anŭn ƀing jơnum ngă, anŭn ƀôn jơnum, ƀing jơnum hmâo. Ƀing jơnum rơjuh pơmô lĕ Ơi Adai. Hrăm tơlơi hiam tơpă. Hơbĭn lĕ ƀing jơnum mơ̆ lĕ tuyên truyền kích động khủng bố. Anŭn ƀing jơnum mơ̆, anai lĕ ƀôn sang anŭn mơ̆. Sa hră pơhiăp đôč. Ƀơ̆ng ih pĕh Yuan Yuan klin. Lĕ čang kơ hmâo tơlơi soh mă krư̆. Dŏ lŏn ala dơ̆ng krư̆ dơ̆ng, pơdjai dơ̆ng, pơrai dơ̆ng. Mă lŏn ala sĭ anăk tơm dra dơ̆ng. Ih ƀuh mơ̆n anăk Jrai bĕ ta mơ̆n lĕ kơ Yuan mơ̆. Tơlơi ƀing đaŏ thâo lĕ. Ih ƀă anăk kơčô dua wĕ lĕ kơ Yuan anŭn mơ̆n dêh. Ƀuh lĕ ayŏng adơi ƀôn sang ah. Yuan klin đôč tơlơi kơ ta. Brơi ƀă anăk kơčô dua. Brơi anăk Jrai ta trĭt san. Kat sang anăk Jrai bĕ ta yơh neh kơ ƀôn ih anŭn. Anŏ. Mĕ ñao kơ anŭn, ih ƀuh yơh. Kat hĭ sang anăk kơ ngă. Lĕ tlâo kơ wĭt, ăt msĕ mơ̆n tlâo kơ wĭt. Lĕ tlâo kơ wĭt anai yơh, anŭn kơ arăng brơi nao ƀơi anŏ Sài Gòn, nao ƀơi Hà Nội, nao tlâo ih jrao đih sang ih jrao dih. Ƀing kơñap tlâo lĕ đa lĕ hĭ anăk, đa djai hĭ đa. Đa sĭn, đa dư hĭ đa. Ƀu ƀing kơ anai lĕ, yơh mơ̆ kơ tlâo mơ̆ lĕ ruă hĭ anŏ tông mơ̆ kơ djai hĭ anăk mơ̆ tông. Yơh mơ̆ brơi tlâo lĕ, ih ƀuh yơh, Yuan ngă. Lĕ anŭn dơ̆ng čŭp thẻ căn cước dơ̆ng ñu lĕ. Čŭp thẻ căn cước anai kơ dưi hyu pĕ kơphê, dưi nao ƀơi Dak Lak, dưi nao ƀơi Gia Lai, dưi nao sang ih jrao, ơ čŭp hĭ thẻ căn cước anai ngă lĕ. Lĕ anŭn đĭ hĭ dih klŏng lăn arăng pơčang mă ôh. Đĭ hĭ dih ƀơi lăn krip mă mơ̆. Tlâo hĭ thẻ, tlâo hĭ Covid ăt msĕ mơ̆. Tơlơi Yuan ngă. Yuan kơ mơnơ̆ng plač, mơnơ̆ng plư wĕ anŭn. Ƀu lĕ rai kơ mơi, ƀing luan rai, đa čih rai, lĕ rai. Lĕ ƀing anŭn mơi brơi wĭt lah. Yơh mơi mơ̆ng anai, yơh mơi čang wĭt ayŏng adơi ƀôn sang ah. Mơi pơčang wĭt ôh. Ka ôh, ka brơi, ka truh rai wĭt lah. Mơi rai wĭt ñu ƀu thâo lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Lŏn ala mơi kơ wĭt. Yơh mơi wĭt lŏn Hà Nội tơ mơi wĭt. Mơi wĭt lŏn Sài Gòn tơ mơi wĭt. Mơi wĭt lah lŏn tơpơngư mơi. Lah lŏn anăk Đêga mơi. Ơi Adai hrưm jing, adun ơi yă mơi mơ̆ng đưm đă ră hlâo tơnăn. Amĭ tơr lă, ama tơr sŏk mơi tơnăn. Yơh mơi tơkeng ƀơi Hà Nội, ƀơi Sài Gòn, yơh Yuan anai tơkeng ƀơi lŏn ala tơnăn. Anai phă pơrai, anai pơdjai ayŏng adơi, mă hlô mơnơ̆ng kơ mơta tơ anŭn. Anai lĕ lu lu ayŏng adơi. Kơ thằng Krôt ñu lĕ. Lu lu mơnuih anŭn đuaĭ ƀơi čar tač lĕ nhiều dih. Tơmâo yơh, ñu thằng anŭn anai, thằng anŭn là kích động nhiều. Ăn một miếng cơm người ta nói bao nhiêu đảng cộng sản đổ về cho đảng cộng sản, nói xấu cộng sản. Xấu yơh, cộng sản ngă ƀu djơ̆ krư̆ ƀôn sang. Yơh kơ krư̆ Yuan dih. Yơh kơ mă lŏn Yuan dih. Kơ tơmâo mă lŏn Yuan lah. Kơ tơmâo krư̆ Yuan lah. Yuan anai pơrai mơi, Yuan anai pơrŭng mơi. Yuan mă pơdjai ayŏng adơi mơi, met wa khŏm duôn mơi. Tơm čô ƀing đaŏ, hlơi anai pơrŭng anŭn, hlơi anai pơdjai anŭn. Ih ƀuh yơh, kơ lĕ nao rĭm hrơi rĭm mông. Ƀing Yuan klin, pơdjai met wa mơi. Ƀing Yuan klin anai pơrai ƀing sang anŏ đaŏ Ơi Adai. Mơi tơmâo anai pơrai ƀơi xã ƀơi huyện anŭn. Ƀing Yuan klin anai pơrai ayŏng adơi ƀôn sang ngă hmam dih, krư̆ ƀôn sang. Ih ƀuh mơ̆ phak prăk sang anŏ mơi, ih ƀuh mơ̆. Ih ƀuh mơ̆ phak anŏ, anai mă thuang ƀôn du anŭn, ih ƀuh mơ̆. Ƀing mă rơna hă, ih ƀuh yơh. Đa 10 triệu đa, đa 40 triệu đa. Mă prăk anai yơh tlă anai ƀơi dih. Mă prăk anai yơh. Brơi anai kơ ƀing công an ñu. Mă prăk ƀôn sang, phak ƀôn sang anai yơh. Tlă nơh Trung Quốc. Ñu nao kơ Trung Quốc. Blah mơ̆ng 79. 79, chín, bảy tơ kơ anŭn. 79. Ih ƀuh yơh. Ƀu hmâo prăk tla kơ anŭn Trung Quốc anai ƀă sĭ lŏn mơ̆ kơ, sĭ pơtao mơ̆ kơ. Mă krư̆ ƀing đaŏ kơ anai, ƀing đaŏ Ơi Adai kơ anŭn. Anŭn kơ ngă kơ ƀing tơpul ƀôn sang kơ. Ƀing ayŏng adơi ƀôn sang kơ ƀu thâo hluh, ƀu thâo phô anŭn. Phak prăk kơ. Lĕ lŏn kơ dơ̆ng, mă kơ dơ̆ng. Hma kơ dơ̆ng, krư̆ kơ dơ̆ng. Anŭn kơ mơnuih pô lŏn ala dơ̆ng đaŏ Ơi Adai lĕ. Mă čăm, mă ƀing, mă krư̆, mă mdjai. Tui ƀuh anai djơ̆ anŭn. Mơnuih pô lŏn ala dơ̆ng Yuan trŭn anŭn lĕ. Phat dŏng rŭ mơdơ̆ng. Lĕ anŭn kat sang anăk, anăk plơi pla mơnuih ƀôn sang. Ñu ƀuh hlơi anŭn plư anŭn. Yuan anŭn pơrai anŭn. Yuan anŭn pơdjai anŭn. Mơi tơmâo tơm pơdjai Yuan anŭn. Lŏn ala mơi, mơi čang wĭt wĭt. Mơ̆ng anai mơi ka ƀu wĭt ayŏng adơi ƀôn sang. Lŏn anai wĭt, lŏn anai mơ̆ ñu. Lĕ ih anŭn čang kơ mơi kơ wĭt anŭn. Anŭn kơ mă pơdjai mơi. Mơi ƀu thâo. Mơi trĕ cộng sản mơi ƀuh abih ayŏng adơi ƀôn sang ah. Mơi ƀuh abih laih hơdră Yuan pơhiăp. Yuan lu laih hơdră arăng ñu lĕ. Đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ cộng sản làm. Cộng sản nói một đằng làm một nẻo. Hlơi lĕ anŭn. Tơm Bác Hồ lĕ Năm điều Bác Hồ dạy yêu Tổ quốc, yêu đồng bào, anŭn hmâo. Giết đồng bào gơ̆. Anŭn hmâo yêu đồng bào. Tơ hmâo ôh. Ƀlŏr. Ƀing dŏp, ƀing pơdjai mơnuih, ƀing hrip drah ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Dŏ ƀơi lŏn thu mă ană plơi pla ƀôn sang. Ƀôn sang nao hma thu mă lŏk. Ƀôn sang nao hma thu dih lŏm tak čơ mô̆ čơ anak. Đa hĕ yơh neh rơgơi čơ thak brah čơ brung kơ anak kơ nao hma. Čơkăn mă mơ̆. Hĕ trĕt hĕ lŏng hĕ kuet hơi. Ƀing ih thư hơi. Ih ƀuh yơh. Hlơi ngă anŭn. Hlơi nao prai, hlơi nao čơkă, hlơi nao čơkăn anŭn. Lŏn ala ta dơ̆ng, nao čơkă kơ ta dơ̆ng. Pơdjai ta dơ̆ng. Tơlơi anai mơ̆n mơ̆n čưm tui ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆n thơ rơngiao yơh. Tơdah truh pơ čar pă, čar pă tŭ. Wĭt lŏn ala tui ăt mơsĕ mơ̆n, ngê lŏn ala kơ mơi lui. Mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang met wa kơ mơduôn tui mơ̆n ƀôn sang. Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hiam drơi jăn suaih pral, wơ̆t čar tač rơngiao, wơ̆t pơ lŏn tơpơngư. Kâo brơi Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, ƀing dŏ sang krư̆ mơnă. Kâo kơkuh bơni abih bang tơm tơlơi lĕ ƀu djơ̆ ƀing ih ƀing luôn tơ yŭ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Laih anŭn či ƀing ih dŏ pơ dih, ih čŏp rup ñu kuai rup ñu, ih gơih rai kơ ayŏng adơi mơi mơnai. Laih anŭn nik kâo kơ sar anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Kơkuh bơni lu.